Kita milik nasi yang ngurusin jadi insinyur. Dagang Neneng. Dagang cilok Bapak Dace. Oh, si lakunya. Dikira mana kali. Cilok. Nice. Oke, Tacan berangkat doi ke Jakarta. Belum kan mau sekolah di sini. Oh, boleh ikut enggak? Ayo baik. Mama mau ikut sama Nai. Kenapa nggak lihat situ? Ayah si budak mah mal bener di hutangan baik. Oh no! Aduh, kasusnya kemana? Ayolah, orang keliling baik dengan si budak. Ayolah! Mantap. Itu ulin si barudak cangkeun lah. Mar, Tamar. Tamar mau ulin tadi. Oh, soge. Ala. Salah mau ulin ti nohor. Ih, kamarananya si budak. Kasih ragu lah. Ojong. Si Ojung mah tadi ulin nih si budak karek keluar. Ojong mah aruh kabe aruh lah balik lah. Wow, kunaon jam doang manggih bobongkong bae. Inget mana doang bobongkong. Ada tangna. Dia kene. Oh, jam ayo kemana rek mana? Nyamper si Rajul jeung si Ala di mana? Oh, kami gekeun neangan si budak. Ayo urang neangan ka adinya tah. Woi, lagu satu. Banana pisang cau cau. Banana pisang cau cau. Yan, ka dia. Anan. Yan, bejan si barudak si bararek disawer. Oke. Kurang tadi nanaunan. Budak itu masih aja. Jam, dia sombong amat. Gerawan reteh bae. Kira ke budak kereta digeron dina kamera repeh bae. Kira aku budak. Yung si Ajam balik ke Jakarta putih. Oh heueunya. Kemana di Jakarta nanaonan bae. Kami mau ulin. Ka Imam Kolot. Budak geranan. Cuma geranan ngawal.
Gimana, Nay? Wah, dengan kacamata. Kacamata nalongan. Iya, ya ketempo. Nah, veteran ya. Awet, ayo dah. Kautin. Nangku gara-gara jagung. Biasa kalah ke Bandung, wah kali jurung-jurung kumapan ceng-ceritan. Kita milik nasi, yang ngurusin jadi insinyur. Kabarannya, Mang. Nah, lobaan kami menang lobaan kami jeung kumaneh ge. Udah kami mah menang pernah sih lu. Kumaneh mah milik cucurut nai. Enggak kagak ayo. Duitnya dibalikin karena kilo kami bae. Kumaneh dagang kilok tuh bebeja. Lamun bebeja mah pangke biak di hutangan deui. Heula duitna meulikeun kilokin nai. Aduh, capeknya tadi orang nyawer. Iya ya. Kan cilok orang awa. Aduh, kamananya ciloknya kesarekan kudunya. Maka juga balik ke. Ya udah, aku pulang duluan ya. Aduh, kumaha ieu nya? Nyambuni Bella.